Die Grottelbacher, e Stadtneiigkeit vun Hanns Glückstein. Die Schwindelmeiern trifft die Schmidden. Was gebt's da Neies in de Stadt? Sie wissen doch jedes Stickel. Sie sin jo s reinschte Dageblatt. Was Neies? Nix. Grad treff ich ewe do s Dingselissel schick adrett. Ich froch se, ob se dann ach wirklich noch kenner fer sich in Aussicht hätt. Nee, secht se, s wär noch nix zu mache. Mir schwätzen als so hie un her. Ich weeß net, awwer ich du fiele, als wann doch was in petto wär. Die Schwindelmeiern kummt zur Wolfen. Na, wissen Sie ach s Neischte schun? Do, s Dingselissel dut bussiere. Die Eltere wissen nix devun. Kaum is die Wolfen bei de Schneidern. Des wissen Sie net? Lieber Gott, s is stadtbekannt schun, dass die Lissel e regelrechts Verhältnis hot. Die Schneidern kummt grad zur Konditern. Na, kenne Sie de neischte Fall? Vertraulich weeß ich's zwar schun länger. Do, s Dingselissel heirat ball. Sie heirat ball, meent die Konditern. Do is doch sicher was net klor. Des geht mer wirklich doch zu dabber. Die Gschicht, die kummt mer komisch vor. Kaum is die Schneidern aus em Lade, do kummt die Schmidden un kaaft Sach. Un die Konditern schnauft wie en Esel, secht haschtig, dass ich ner net lach. Die Gschicht is wirklich doch zu heider. Ja, wissen Sie noch gar nix drum? Du lieber Himmel, schun seit Woche verzählt mer's jo schun s Publikum. Ich hab als bloß nix sage wolle. Mer redt net gern vun annere Leit. Ach, Ihne sag ich's ganz vertraulich. Ich glaab ach, s werd jetzt wirklich Zeit. Ganz leis nur will ich's Ihne sage. Zu heere braucht's vun mir jo kens. Schun längscht hab ich des kumme sehe. Do, s Dingselissel kriet was Kleenes.